Buddho, Dhammo, Sanghore di at jor guri bondona janei, Triratnore apaksu bailok sikke rage ecche mui apaksu podobir daitto guji longor. Mui sil niti rage ama satro jodare jat dhormo ridi sudom sikke dikke bek ai unnoti te monodi hiyedi hodadi sohittedi mone prane dol ham gurim. Mui okusol kormore nijor sattok oi te mui a podobi ganore larsar no gurim. Mui jedok pilon ei podobi ganot than, ei podobi ganor man mojjoda ragem. Ecche 22 tarik August mas 2025, Diyun Arunachalot bekkunor mujungot mor nijor sotto hoda rage ikkuttun duri apaksure o podobi gani aro ei podobi ganor bek daitto ani guji longor.